Pamiarsa, Perusahaan Air Minum Tirta Sewaka Dharma utawi PDAM Kota Denpasar marencana ngwangun kalih reservoir tempat menampung air ring Sanur miwah ring Jalan Gunung Sari, Padang Sambian. Tetujonnyane antuk mecikang embahan toya ring makakalih wewidangan inucap. Dirut Perumda Air Minum Sewaka Dharma Kota Denpasar Ida Bagus Gede Arsana maosang, pawangunan reservoir kawangun sinambi ngantosang proses pelaksanaan kerjasama pemerintah dan badan usaha KPBU indik peremajaan pipa saha pengadaan air siap nginum. Sadurungnyane PDAM Kota Denpasar sampun ngwangun reservoir ring Serangan miwah Monang Maning. Reservoir ring Serangan madue kapasitas 300 meter kubik, selanturnyane reservoir Monang Maning madue kapasitas 1000 meter kubik. Paiketan dane taler masang lelima distrik meter area DMA ring wewidangan Denpasar Barat warsane mangkin. Pamargi inucap wantah matetujon mecikang ayahan pengaliran air saha nambakin kebocoran tur tekanan toyane sida kaselehin becik. Malarapan kawentenan DMA pacang wantu pengaliran miwah tekanan real time nglintangin SCADA system tur sida katureksain NRW ring suang-suang blok DMA. Manut Arsana, paiketan dane sampun mapidabdab antuk nglaksanayang penutupan valve utawi katup saha nureksain tekanan antuk isolasi blok DMA ring Kecamatan Denpasar Barat. DMA wantah pinaka wantuan saking pemerintah Korea Selatan majeng pemerintah Indonesia antuk selanturnyane kaibahang majeng Pemkot Denpasar ring sajeroning nyokong optimalisasi pelayanan air minum. Wewidangan genah pemasangan DMA inggih punika wewidangan sane kaayahin nglintangin spam penet. Wewidangan punika nyayubin Kelurahan Padang Sambian, Desa Padang Sambian Kelod, Desa Tegalarum, miwah Desa Tegal Kerta. Asapunika taler ngenenin indik penggantian pipa sane sampun kaon ring Denpasar, pacang kaproses KPBU kantun ring tahap penyusunan studi kelayakan utawi feasibility study, FS. Kaaptiang ring Juli warsa 2025 sane jagi rauh, proses pawangunan FS sampun puput, mangdane penggantian pipa sane sampun kaon sida digelis kagentosang. Bisnis Bali nguningayang.